Приветствуем вас на канале Детский мир. Wild animals and birds. Дикие животные и птицы. Elk. Лось. Elk. Wolf. Волк. Wolf. Bear. Медведь. Bear. Fox. Лиса. Fox. Jackal. Шакал. Jackal. Raccoon. Енот. Raccoon. Monkey. Обезьяна. Monkey. Tortoise. Черепаха. Tortoise. Kangaroo. Кенгуру. Kangaroo. Bull. Бык. Bull. Camel. Верблюд. Camel. Giraffe. Жираф. Giraffe. Elephant. Слон. Elephant. Hippo. Бегемот. Hippo. Cheetah. Гепард. Cheetah. Jaguar. Ягуар. Jaguar. Lion. Лев. Lion. Tiger. Тигр. Tiger. Crocodile. Крокодил. Crocodile. Zebra. Зебра. Zebra. Penguin. Пингвин. Penguin. Polar bear. Полярный медведь. Polar bear. Bat. Летучая мышь. Bat. Leopard. Леопард. Leopard. Turtle. Морская черепаха. Turtle. Crab. Краб. Crab. Shark. Акула. Shark. Dolphin. Дельфин. Dolphin. Seahorse. Морской конек. Seahorse. Whale. Кит. Whale. Eagle. Орел. Eagle. Owl. Сова. Owl. Ostrich. Страус. Ostrich. Peacock. Павлин. Peacock. Seagull. Чайка. Seagull. Duck. Утка. Duck. Parrot. Попугай. Parrot. Let's repeat the wild animals and birds again. Давайте повторим названия диких животных и птиц снова. Wild animals and birds. Дикие животные и птицы. Elk. Лось. Elk. Wolf. Волк. Wolf. Bear. Медведь. Bear. Fox. Лиса. Fox. Jackal.
шакал. Jackal. Raccoon. Енот. Raccoon. Monkey. Обезьяна. Monkey. Tortoise. Черепаха. Tortoise. Kangaroo. Кенгуру. Kangaroo. Bull. Бык. Bull. Camel. Верблюд. Camel. Giraffe. Жираф. Giraffe. Elephant. Слон. Elephant. Hippo. Бегемот. Hippo. Cheetah. Гепард. Cheetah. Jaguar. Ягуар. Jaguar. Lion. Лев. Lion. Tiger. Тигр. Tiger. Crocodile. Крокодил. Crocodile. Zebra. Зебра. Zebra. Penguin. Пингвин. Penguin. Polar bear. Полярный медведь. Polar bear. Bat. Летучая мышь. Bat. Leopard. Леопард. Leopard. Turtle. Морская черепаха. Turtle. Crab. Краб. Crab. Shark. Акула. Shark. Dolphin. Дельфин. Dolphin. Seahorse. Морской конек. Seahorse. Whale. Кит. Whale. Eagle. Орел. Eagle. Owl. Сова. Owl. Ostrich. Страус. Ostrich. Peacock. Павлин. Peacock. Seagull. Чайка. Seagull. Duck. Утка. Duck. Parrot. Попугай. Parrot. Вы можете повторить новые слова еще раз. Если вам понравился урок, не забудьте поставить лайк и подписаться на наш канал. До новых встреч, друзья!